Kaisa sakhlaimung, ang BJP ni karikarta wngwi purba asono chini BJP kormi rok bo haino Kriti Singh no kebo vote ta rwdi. Kintu Kriti Singh no kebo vote ta rwdi. Ang khoroksa BJP ni karikarta wngwi, kormi wngwi ang kokno sakhlaibo. Hambai. Osombob result tak naidi. 4 tarik de result phainai. Kriti Singh abo 00 khunju kanjak khe nuknai. Buchikha? Nirok de BJP no double game thwngnai nai tongkha, ha? Imang ta nukdi. Chini thani kwbangma information tongo je Tipra Motha rok aboni porinam khnana mannai nirok. Buchikha da? Omo ang samani kha khe Amit Shah samani chongsti. Kaisa sakhlaimung joto TPF Khwicha Hathai ni WhatsApp group o tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chwng chini PK madam ni bwsa, chwng bono follow ma khainai. PK madam srai srai sai tongo, Pradyot ni bibijwk no vote ta rwdi hwnwi. Je vote rwya hinbo no achuk ta tongbaidi, karon hinkhe vote rwya khe tongkhe baisa digi plus wng thangnai, boni bagwi vote rwni phaidi, rw phano chwng muchungya phano bono fail khaiyani bagwi birodhi shokti tongnai CPM no vote rwui ma rwnai. Phiya ba chini bwkha CPM ya, tamni hinkhe chwng Pradyot ni bibijwk no fail khaiyani bagwi vote rwnai CPM bo. O kokno jotono buchina di, kebono share ta khaidi o kokno, jotono hambai. Simwlang. Ang Simwlang Pradyot ni mangkaya khaiwi lathi rwnai ang no. Simwlang sama. Jati BJP karyakarta sono kaisa sakhlaimung. Khwna 26 tarik purba asono vote wngnai ha khwna. Khwnani sal belai no important sal, tamni hwnle chini Pradyot Kishore no sikha rwni sal khwna sokphaiwi tongo 26 tarik purba asono. Pradyot ni dalali rajniti, jumla baji rajniti no khwna jekha phano khotom ma khainai. Tamni hwnle Pradyot hai aswk Tripura ha-o 2019 o phaiwi aswk dalali rajniti thwngphaikha. Tei PK madam no bo yakaiya, thungno khotom khai yakai rw Pradyot Kishore. Haini bagwino Pradyot Kishore no phirok rwi rohormani boni sikha khwna jekha phano rwani nangnai. Kaisa amono kobokmung khwna Lok Sabha purba asono cholaiwi tongo, Kriti Singh no jekha phano fail khaiwani nangnai. Tamni hwnle Kriti Singh no tabuk bwskango vote pass khai rw hamane Pradyot ni credit teibo bangwi thangnai. Teibo chini Tiprasa bai Tiprasa bisingo no belai no bulai toklai samung u hai hai wngphio nai. Haini bagwino Kriti Singh no jekha bo fail ma khainai joto chini BJP ni karyakarta songno ang kaisa kobokmung khwna Lok Sabha khwna 26 tarikho kebo BJP ni karyakarta song vote ta rokhodi. Nangkhe chwng BJP royai pho tongnai. Haphano Kriti Singh no jekha phano ma mechenai. Ang Simwlang Pradyot ni mangkaya khaiwi lathi rwnai. Simwlang. Ang Simwlang Pradyot ni mangkaya khaiwi lathi rwnai ang no.